saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩ mũthenya wethĩwa na maũndũ maingĩ mũno. Nĩtwona President William Ruto aiatĩĩa matambya make ũla waĩ President wa nthĩ ya Kenya, mũtũtia Mwai Kibaki, na avunzya nzama yake ya maminista. Katĩ wa syĩndũ ingĩ ila syavikĩĩa kwĩthĩwa iendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kwethĩwa na maandamano mũsyĩnĩ wa Masakũ, na ĩndĩ asu nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye, ĩndĩ aa nĩ ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto nĩwavunzya nzama yake ya maminista mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla watiala e weka no Musalia Mudavadi. Makũlyo maingĩ nĩmaendee kwĩkumbĩla ene nthĩ na itumi sya nĩkĩ Mũsumbĩ Ruto woosa ĩtambya ya kũvunzya nzama ya maminista o na kũtw'ĩka aingĩ mainyuvwa maĩ na makoani kotinĩ. We President Ruto aatĩĩe matambya ma Kibaki. Mwaka wa 2005, mũtũtia Mwai Kibaki nĩwavunzisye nzama yake ya maminista aitialya mũnini wake Moody Awori e weka. Na maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya nĩmatambaĩka mũsyĩnĩ wa Masakũ ĩtina wa mataili kũkwatw'a, ene nthĩ maileana na ũtongoi wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla 23915, kana ũtũandĩkĩe vaya mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV twĩ live, kana mũtandaonĩ wa YouTube. Tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũnengelelya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ twĩambĩĩa maũvoo mombanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya makonetye President William Ruto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwavunzya nzama ya maminista kuma wĩanĩ na mavuta onthe, kana maminista make onthe, Musalia Mudavadi aitialw'a e weka. Ũu wĩũka ĩtina wa mũsukumo mwingĩ ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a nĩ amũika ala methĩĩtwe mailalamĩka ũng'ei wa ilovia sya mwene nthĩ, ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ, vamwe na maminista kwĩthĩwa na kĩvũthya kũla kwĩ mwene nthĩ. President nĩwaweta kana nũkwĩthĩwa aitangaasa maminista ĩvindanĩ yũkĩte, na ĩndĩ mĩvĩa ĩĩ kwa oyu yĩendeea kũkwatĩĩwa nĩ aandĩki atĩnĩka. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Ũneenany'a wake na nyũmba sya maũvoo vomanene nĩ kana State House William Ruto aweta kana nĩ ĩtambya yĩla wosie ĩtina wa kwĩthukĩĩsya nzeve na ĩngĩ kũkunĩkĩla ũthũkũmi na mathĩna ala methĩĩtwe mayoneka kwĩsĩla maminista kĩvathũkany'o na mĩvĩa kĩvathũkany'o vaa Kenya. Listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 152(1) and 152(5)(b) of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the office of the Deputy President is not affected in any way. Ĩtambya yĩĩ aweta kana yosie kwĩsĩla ũtũĩka na maũtao kĩvathũkany'o kuma kona kauta, na ĩngĩ ta yĩ kĩeleelonĩ kya kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya mevo makoani. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs to deal with the burden of debt, to explore raising domestic resources and revenues, expanding job opportunities. O ĩngĩ, aweta kana nĩ kĩũtetheesya vanene wanangĩko wa maũndũ kĩvathũkany'o kana kũsyokeleela kwa maũndũ ma ũthũkũmi, kũtetheesya kũmina ũlũsani ũla ũetae mawonzu kĩvathũkany'o vaa Kenya. Eliminating wastage and unnecessary duplication of a multiplicity of government agencies and slaying the dragon of corruption, consequently making the government of Kenya lean, inexpensive, effective, and efficient. Yu ĩtina wa kũmavuta wĩanĩ, maminista aya aweta kana mawĩa moo mekwatĩwa nĩ andĩki ateneka, na vai ũndũ ona ũmwe ũtonya ũvĩngĩĩsa ũthũkũmi, na tũendee no kwenda na ũtangaasa maũalyũku mbeange ũkonya ũthũkũmi wa silikalĩ. During this process, the operations of government will continue uninterrupted under the guidance of principal secretaries and other relevant officials. I will be announcing additional measures and steps in due course. Kĩla kĩngĩ waneenea kya vata nĩ mwamũlo ũla ũnaumisye wa atongoi anyuve kwenda kumya mĩvothi kũndũ kĩvathũkany'o. Aiweta kana kuma mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩvekwĩthĩwa na mũtalatala mũseũvye wa kũlũnga maũndũ ta aya. On the measures I announced last week, barring state and public officers from engaging in harambees, I want to inform the country that the Public Fundraising Appeals Bill is now ready for publication tomorrow. However, even with the progress we have made, I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history. Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo aa, eka tũkunĩkĩle istoria ya nthĩ ya Kenya, vala kwĩ matukũ 23 ma mwei wa 11 mwakanĩ wa 2005, mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa na ũla ĩngĩ nĩ mũtũtia Mwai Kibaki nĩwamvunzisye nzama yake ya maminista. Kibaki ndaamũvuta kuma wĩanĩ kĩvĩlanĩ, na ũla nĩ mũnini wake, kana ũla waĩ mũnini wake ĩvindanĩ yĩu, Moody Awori. O ũndũ mũthenyanĩ ũmũnthĩ kwaendeea, President William Ruto ndanavikĩĩa kwĩthĩwa aineena ũtee na mũnini wake ũla nĩ Rigathi Gachagua. Ĩkũlyo ĩnene nĩ kana President William Ruto yu aatĩĩte matambya ma mũtũtia Mwai Kibaki, na ĩtambya yĩĩ woosa nĩyĩkwĩthĩwa yĩitethya. Tũkwatĩanĩe nake Kĩtheka Joseph. President Doctor William Ruto nĩweetha aivuta nzama yake ya maminista ĩtina wa kĩo kya mũika aingĩ ala methĩĩtwe mayĩatĩanĩa mayenda eke mawalyũku. Kĩko kĩĩ kĩonekana kĩ kya istoria nthĩnĩ wa ũtongoi wake vamwe na ũtongoi wa vaa Kenya, ĩndĩ ĩtambya yĩĩ ti yo ya mbee vyũ kũkosoa vaa nthĩ ya Kenya. Kwĩlilikanwa kana mwakanĩ wa 2005, mwei wa 11 matukũ 23, President wa ĩvinda yu mũtũtia Mwai Kibaki nĩwavunzisye nzama yake ya maminista ĩtina wake kũsindwa nthĩnĩ wa kula sya mawoni, nĩkwĩthaa kĩko kyu nĩkyoonanisye kana ene nthĩ mena mũĩkĩĩo mũnini nthĩnĩ wa silikalĩ yake, vala ndiweta ndeto ila watũmĩie ĩvindanĩ yu, waisye ta ũũ: Kumanwa na maũsũngĩo ma kula sya mawoni ala tũkwatie, nyie ta mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, nĩngwĩka mawalyũku nthĩnĩ wa nzama yakwa ya maminista nĩ kenda kũseũvya ĩngĩ nzaũ ĩtonya kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Na nũndũ wa kĩtumi kyu, nĩnaumya mwĩao maovisi onthe ma maminista na atetheesya moo methĩwe me mathei kwambĩĩa oyu. Mũthya wa ũneeni wake, President wa ĩvinda yu mũtũtia Mwai Kibaki. Fellow Kenyans, following the results of the referendum, it has become necessary for me, as the President of the Republic, to reorganize my government to make it more cohesive and better able to serve the people of Kenya. Accordingly, in accordance with the powers conferred upon me under the Constitution of Kenya, I have directed that the offices of all ministers and all assistant ministers become vacant. Consequently, the occupants of the said offices cease to hold their respective offices with the immediate effect. A reconstituted government will be in place within 2 weeks. Thank you and God bless you. Isaiah Kabira, ũla waĩ mũnene wa mĩkũmbũkanĩlye ovisinĩ wa President ĩvindanĩ yu, nĩwatangasie kana mũnini wa President Moody Awori na andĩki atĩnĩka ĩvindanĩ yu ala metawa oyu Principal Secretaries nĩmo meĩtha maithũkũma silikalĩ kwa kavinda. Ĩvindanĩ yu kĩlungu kya 57 kya Akenya nĩmaleanile vyũ na moalyũku asu ma mawoni ma kũvĩndũa katiba, vala kĩlungu kya 45 metĩkĩlanile maituma silikalĩ ya ĩvinda yu kwasya kwa wingĩ wa andũ. Na nitaitumikia Kenya kwa moyo wangu wote. Ũndũ ũũ nũtonya kwĩtha now'o wothotheeie President William Ruto kũatĩĩa nyaaĩ syake ĩtina wa mũika aingĩ kwĩyumĩlya syumwanĩ mbĩtu kwonany'a ũthatu woo kũla kwĩ silikalĩ yake na kwenda eke moalyũku. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ ĩ Kĩtheka, tũisonga na mbee, ene nthĩ kuma Ũkamba nĩmanengane mawoni moo kũkonia kũvutwa kana kũvunzwa kwa nzama ya maminista. Aandĩki maitũ ma maũvoo nĩmaneena na ene nthĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o ĩvo ngalĩkonĩ ya Wote, kauntinĩ ya Makueni, kauntinĩ ya Kitui, vamwe na kaunti ya Masakũ. Ndinatiwa na ĩtina nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ, na ĩndĩ amwe nĩmakĩa kwĩthĩwa maikathĩĩa ĩtambya ya Ruto ya kũvunzya nzama ya maminista, maiweta kana amwe ma maminista methĩĩtwe mate kũthũkũma nesa. Eka tũmethukĩĩsye. Masyĩtwa makwa nĩtawa Boniface Kioko, chairman wa bodaboda Kalandini. Ũmũnthĩ nĩtwaĩw'a mũyo nũndũ wa ĩtambya yĩla Mheshimiwa President Ruto weeka wa ũvunzya cabinet. Na twĩenda twasyo, o na kau yĩu nĩ ĩtambya ĩseo woosa, nĩtũkũlya kĩla county, especially county wa Masakũ, wose mwolooto ũsu, nũndũ twĩthĩĩtwe na thĩna mũnene mũno ithyĩ ene nthĩ ma Matũngũlũ. Nyie nĩtawa Peter Kilonzo, na nĩ na ũtanu mũno nũndũ wa kwĩthwa President William Ruto nĩwavunzya mbunge ya maminista, nũndũ Kenya yendee na ĩndĩendee nesa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Samuel Mũnyao wa Mũsyoka, kuma vaa Tala. Yu kĩla kĩvo teka nũtonya akavunzya mbunge ii ingĩ syonthe vyũ. Andũ ala mateũtethya wĩa makeveta, nĩ kana ithyĩ wana youth tũkakwata wĩa wa ũthũkũma nĩ thiko vau. Tupo Nyeri hapa Machakos, tunasema ya kwamba Ruto amefanya kazi fiti, lakini yenye imebaki, tunataka sisi, kama si ma Gen Z, tunataka Ruto aende. Ruto aende, Ruto must go. Nĩw'a nĩwavuta ma CS monthe. Nĩtakwa nĩw'a nĩ mũtanu nũndũ Gen Z yasya ma CS mareduciwe. Ona kĩmwe mevika 15, mũradi twĩmbwe na capability ya kũmeva, ta ithyĩ tumasya tax. Na nũndũ Ruto nũonya national wide, kana all the leaders nzĩa, nona nũseo pia kĩla county namo ma reduce ma CEO na mawaziri. Nenda kwasya kĩndũ kyu mũsumbĩ witũ weeka kya kũvuta ma minister monthe nĩ kĩseo mũno, nũndũ vau nĩvo kwakwete ushirikiano kana unity ĩla ũkũka kwosa ma minister angĩ. Masyĩtwa nĩtawa Mike wa Matunda, nĩ mũthoosya wa matunda vaa Kitui Town, na nĩ o mwĩkali wa vaa town. Na nĩneew'a mũyo mũno nũndũ wa mũsumbĩ kũvetanga maminista ala manaĩ vo, nũndũ ithyĩ ta Gen Z tũnendaa au. Yu twĩmũkũlya ayandĩka minista angĩ, ndakaandĩke ma siasa, nũndũ asu ma siasa nĩmo makwetye kwananga uchumi wa Kenya mũno, nũndũ mekwĩthukĩĩsya ene nthĩ. Aya, kwa masyĩtwa nĩtawa Makau, nĩ mwĩkali wa Mombasa. Kĩndũ kĩla ndonya tũngĩa mũvea serikali ya Ruto nĩ kwĩkya mawaziri nza onthe, nũndũ mawaziri aa mena ngũlũ mbingĩ na ũng'endu. Kwĩthwa mateũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, na makũlw'a makũlyo ĩthĩa mesũngĩa na ũng'endu. Kĩla ndonya ũkũlya Ruto na silikalĩ yake, amanthe atongoi eka mĩkola. Ĩĩ nĩ mĩkola yĩtongoetye va. Na nthĩ ya Kenya ndĩtonya ũtwĩw'a nũkolaa na ũng'endu. Vathi ũmantha andũ mena heshima na ndaĩa ala meũmanya kĩla maendeesye nthĩ ĩno. Nthĩ ĩno mũndũ ũsu eĩvwa mbesa sya mwene nthĩ. Mũndũ ũsu kũkoma ekoma mwene nthĩ. Mũndũ ũsu kũya eea mwene nthĩ, no yĩthĩa ndamũnenge heshima. Naitũ nithyĩ mbosi. Ũkwenda me vaa silikalĩ nithyĩ mbosi, ti mbosi. Nithyĩ mbosi andũ ala twĩ vaa nthĩ. Kĩndũ kĩla ndonya ũtavya Ruto, aisa kũa mawasili. Asisye andũ ma yĩika nini, me na syongo syĩ na future, ti andũ syongo syamĩisye mbuka. Kwa majina naitwa Bwana David Wamalwa. Mimi ni mkaaji wa hapa Kadongo. Nimekaa hapa miaka nyingi. It's almost 10 years nikiwa hapa. Kulingana na maoni yangu sasa, hiyo kitu rais amefanya, tunataka tuone action. Si ati wameenda nyumbani na kesho watarudi kazini. Na ĩndĩ kwĩthĩwa tũnengeleelya maũvoo angĩ makonetye kĩla kyaendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kana makonetye President William Ruto kũvunzya nzama ya maminista. Na ĩndĩ mbĩtĩkĩle tũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo makonetye nĩmamba kũũngama kwa kavinda ĩtina wa ene nthĩ kũkwatya mataili malelũnĩ kĩvathũkany'o ala maumĩte mũsyĩnĩ wa Masakũ na kũvinga malelũ maiteta ĩũlũ wa ũtongoi mũthũku wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ. O na ũu wĩ o vo, maovisa ma volisi nĩmalasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi na kũthyũũka isionĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Masakũ. Me vo maovisi ma silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kũmaseseea. Dan Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntinĩ ĩĩ. Amũika vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmatwaĩĩsye maandamano maivinga malelũ me kĩvathũkany'o ala maumaalĩte mũsyĩnĩ wa Masakũ kwa kũvĩvya taili na kwĩkĩa mavia manene, ũndũ ũla waũngamie maũndũ ma ũkui. Amũika aa maiteta ĩũlũ wa ũtongoi wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ, ũla meweta ũtathũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte. Ũmũnthĩ nĩtwoona maandamano ma kũsĩwa mũsyĩnĩ wa Masakũ, ala ene nthĩ, na sana sana ma Gen Z, meũleana na ũthũkũmia wa vinya. Mama, nĩtũkwendete twakũnie kula, lakini tũthũkũme, nĩtwenda ona wĩa waku. Twĩna maũndũ maingĩ naku, nĩtwĩsĩ vata naitũ, twenda ona wĩa waku, twĩna ũndũ ũngĩ naku. Go. Usipochangamka jo, lazima ung'ade. Sawa madhe, na tunakuwait sana. Si ni mahasla, na ujuaje Wavinya, si tunakuheshimu. Unataka kutufinyilia, serikali imekuwa mbaya. Na hii maandamano ambayo inaendelea mama, sasa hii unaona hii maandamano ambayo inaendelea, hii maandamano inaendelea ni sababu yako mama. Unafaa ujue hii maandamano inaendelea sababu yako. Sasa hivi vijana wameanza kufunga barabara, wanachoma. O ĩvindanĩ yĩu nĩmakũlya mbunge ya kaũnti ya Masakũ ndĩketĩkĩle kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kĩnandũ ũla maweta ta wendekethya kwongelawa kwa koti, kwosanaw'a kwa koti kuma kwa andũ ma bodaboda, ũndũ ũmwe na atwai ma ngalĩ mũthemba wa tuk-tuk, maikũlya ngavana wa kaũnti ya Masakũ ethukĩĩsye kĩĩo kyoo na kũema kwongela koti ũsu, o ũndũ ũmwe na kwĩkĩĩa andũ asu ma bodaboda koti wa kĩla mũthenya. Nĩthũkũmaa na tuk-tuk. Ithyĩ koti ũla ngavana umĩtye, tiw'o tũtekwatĩanĩa w'o. Ve valũa wa mwaka twĩvaa 250, na ve valũa wa mwei wa 1000. Mbesa isu tiw'o ithyĩ itwĩtĩkalĩlaa nũndũ ve maana, ve yĩana yĩkaumĩw'a kĩla ndĩti. Na tiw'o ithyĩ ta tũũvinyĩkĩka ta ene nthĩ na tuk-tuk no mwĩsĩ ii na ũndũ siendeasya no ngalĩ sya andũ atatũ. Kwoou ngavana tĩmũkũlya kenda nũtonya kũtwĩw'a atwekee o valũa ũsu wa mwaka na wa mwei, tende ona ũthũkũma naw'o nũndũ uchumi ni mũthũku kwa likoni yaku. Mama, tunasikia hii habari ambayo unataka kutuletea kusema tukuwe tunatoa tax kila siku, tunakuwa tunalipiana 30 bob kama wanabodaboda. Mimi kama mwanabodaboda, kitu ya kwanza ningeweza kukwambia hivi mama, jua sisi tumekuchagua tukakaa kwa hiyo kiti, na sisi wenyewe tumeng'ang'ana, haswa mimi mwenyewe nilitembea na wewe mama, tukienda kila town, tukienda kila, hakuna mahali hatukutembea na wewe kwa lori yako, lakini hadi wa leo hata hujawahi jua niko wapi, si ni sawa? Lakini mama, ujue ukiingilia wanabodaboda sehemu ama watu wa tuktuk, unatufinyilia sana. Hakuna kazi, kazi iko chini. Angalia hali ya uchumi sasa hii. Ukisema mama utatuachilia, useme uanze kutukaza sisi, ambapo ambao utakuwa unafanya familia zetu zenyewe zinatoroka nyumba zetu, wanawake wanaenda sababu hakuna kazi. Unaweza shinda kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna pesa. Ukiitisha hii pesa 30 bob kila siku, Ama ukiitisha hii pesa ambayo unaitisha kila mwezi, kitu ya kwanza mama, itakuwa ngumu. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmaendeea na ũthingĩla kana nĩmeendeea na ũtwaĩĩsya maandamano nginya vala mekwĩthukĩĩw'a, o maikũlya ateti maikatate kũlikĩla maandamano aa kũete amũika angĩ ala mekwenda kwananga malĩ ya ene nthĩ mũsyĩnĩ ya Masakũ. Na nyinyi makateli ambao mtakuja kuingilia maandamano ambayo inaendelea, tafadhalini sana, serikali ifanye kazi yake, na wananchi na nyinyi muangalie. Mkiona mtu yote ambaye mumjui na anataka kuharibu maandamano ambayo inaendelea, mna jukumu ya kumshika na mumwadhibu na mumpeleke mpaka station. Mimi naweza waambia tu Wakenya tushikane na tufanye kitu kimoja, lakini mama, uangalie sana hiyo kitu unataka kujaribu. Na nyinyi ma MCA tunawajua bado. Nyinyi ma MCA mumekaa chini mumenyamaza, lakini tunajua mipango zenyu ni gani. Wewe unakuja hapa town unatupatia hizi story unataka kutupatia, lakini tunajua mambo ya MCA. Kwa hivyo tunawaangalia sana, lakini mama uangalie kile ambacho tunahitaji sisi kama wana Machakos. Nĩtesye kwa youth, andũ ala meũka vaa mena mũvango ũngĩ eka wa kũandamana kwa mũuo, nĩ asu ĩtĩtw'e ũmoseo atũa. Toeka tethĩa mũndũ kwenda ũya mũndũ simũ, kana mũndũ kũlika kũndũ anange mĩio ya andũ. Ithyĩ ta andũ ma tuktuk tũyĩkwenda syĩndũ sya mũthemba ũsu, na peaceful demonstration, tikũlya kitũ nũndũ wa silikalĩ nene na silikalĩ ya kaũnti. Ũmũnthĩ maovisaa ma volisi nĩmalasimĩka ũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi, angĩ mailasimĩka ũtinda nza wa maovisi ma silikalĩ, wĩvo mwako mũnene wa White House ũla wĩ Mĩw'anĩ, ĩtina wa amũika asu kwĩtha metĩsĩte kwa nzĩa ya mũtandao kana nĩmeandamana nginya nyũmbanĩ ĩsu ya White House. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũũ nĩw'o maũndũ mailye kũu kaũntinĩ ya Masakũ kana mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na ĩndĩ nĩ livoti ĩla ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũa mboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo komatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo komatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Oka na ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo, tũisonga na mbee. Mwaitũ ũmwe ngalĩkonĩ sya Likoni, kauntinĩ ya Mombasa, nĩũendee kũĩĩa aki ya kana kake ka kelĩtu ka myaka 3 na kala kavukiswe kena ũkũũ wa mwaka 1 na myei 10. Ĩndĩ mwaitũ ũũ nũkũweta kana ĩtina wa mwana wake kũvukw'a nĩ kĩmwana kya myaka 16, nĩwathakisye ĩkoani kĩsesenĩ kya volisi. Kũvikĩĩa yuyu, vai ĩtambya o na yĩmwe yavikĩĩa kwoswa ateo kũtinda aithyũũsw'a kana aitĩsw'a nĩ mũsyĩ wa kĩmwana kĩĩ na kũtuma ekala aithamĩĩa nyũmba kĩvathũkany'o nĩ kumana na matĩsya aa vala yu wakũlya aki ĩvikĩĩe kũkwatĩkana. Angelina Museni, mwandĩki wa maũvoo kuma Mombasa. Halima Muthoni, na ũla nĩ inyia wa kana ka kelĩtu kana kala kena myaka 3 yu, nũkũelesya kana kana kake kavukiswe nĩ kamwana ka myaka 16, vala avikie kũlivoti kĩsesenĩ kya volisi kya Inuka ngalĩko sya Likoni, na mũthenya wa ĩkoani wavika, kĩla kyasomiwe kotinĩ kyaĩ kĩvathũkany'o na livoti ĩla waandĩkĩthĩtye. Na mtoto wangu alirepiwa, mtoto wangu mdogo alirepiwa akiwa na umri wa mwaka 1 na miezi. Nilienda nikaripoti Inuka Police Station, wakarekodi kesi, nikaenda kotini, kesi ikawa inaendelea kotini. Lakini siku nasomewa, nikiwa kotini, wakati nasomewa yale mashtaka yalikuwa yameandikwa tofauti na nilivyoelezea. Hata majina yangu niliandikwa Halima Mohamed, naitwa Halima Muthoni Muriuki. Hapo kwanza nikaona kuna kitu kinaendelea. Mimi nishatoa ushahidi, mtoto ashatoa ushahidi, na daktari ashatoa ushahidi, lakini polisi hajaenda kutoa ushahidi. Alishikwa na alitoka na bond hiyo hiyo siku ya 20,000. Na ako na wakili, alipewa wakili na serikali bure. Na wakili hata wakati ananiuliza mimi maswali, alikuwa anataka kuniweka maneno mdomoni, lakini Mungu akanisaidia. nikaweza kuongea vile ambavyo ilivyokuwa. Nũkũweta kana ĩtina wa kũvikya maũnung'ĩsyo Mwaitũ ũũ nĩwatavisye kana ovisa wa volisi na ũla ũandĩkĩthĩtw'e ĩkoani yĩĩ nake nĩwathamĩĩsw'e kĩsesenĩ kĩngĩ na yu vai na vata wa kũsyoka kotinĩ ĩngĩ. Hospital. Mtoto akaenda akafanywa vipimo, akajulikana ameingiliwa mbele na nyuma. Ndio hapo nikarudi tena police station, kesi ikachukuliwa hapo. Nimelazwa hospitali na mtoto. Mi nilikuwa nafanya biashara, mtaji ukaisha kwa sababu ya mtoto wangu alikuwa choo hakisimami, anajikunyia ovyo. Baada ya hapo nilikuja nikakwama, nikawa sina tena uwezo. Nilihangaika sana kutafuta haki. Na nilisema sitanyamaza mpaka mtoto wangu apate haki. Kwa hivyo chochote chenye kitanifanyikia, kama polisi wa Inuka wataniua, kama familia itaniua, kama nitafanyika kitu chochote, nyinyi mnajua. Mwaitũ ũũ na ũla wĩna woo mwingĩ mũno nũkũweta kana ĩtina wa masyokethya kauta kotinĩ nĩwesie kũtavw'a kana kamwana kaa kayamba kwovwa nĩkwĩthĩwa nĩ kanini, vala ũkũweta kana we kĩla ũkwenda nĩ haki ya kana kake ĩvikĩe kũkwatĩkana nĩkwĩthĩwa nĩkavukisw'e na kwanangwa ke kanini o na kũtuma ambĩĩsya kũtĩĩsw'a kumw'a thayũ. Kwa sababu nataka haki ya mtoto wangu. Mtoto wangu ni mdogo na ameharibiwa maisha. Na mimi mwenyewe natishiwa maisha. Naambiwa, nishaambiwa mara nyingi nihame, nimehama mtaa. Kila mtaa ninaoenda, wale vijana bado wananifuata. Natishiwa maisha. Nataka haki ya mtoto wangu. Ndio maana nimekuja, nimeamua kutafuta media nipate haki ya mtoto wangu. Mtoto wangu bado ni mdogo. Francis Auma, na ũla nĩ ovisa wa kũkitana na mbanga ikundinĩ ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Muhuri, nũkũweta kana maovisa ma volisi kĩsesenĩ kĩĩ kya Inuka nĩmethĩĩtwe mamanyamasya ene nthĩ mũno kavindanĩ kala makũmantha haki. Leo mama huyu Muthoni amekuja kulalamika kesi yake ya mtoto wake mdogo. Mtoto alibakwa akiwa na mwaka 1 na nusu. Kesi iko kotini, imechukua muda mrefu, mtoto hata hawezi ongea, hata amesahau. Mama huyu alivamiwa na polisi wanamturutisha mama achukue hongo, achane na kesi. Na mjue kuwa kesi ya sexual offences haziwezi dropiwa rahisi rahisi, hakuna kuwithdraw. Manake victim hapa ni mtoto, mtoto hana consent ya kuwithdraw kesi. Huyu mama anahofia usalama wake, amepigwa mara nyingi sana, amevamiwa kwa nyumba yake, wamempokonya medical records za kesi na polisi wanamturutisha aachane na kesi. We cannot have a police department that is threatening, is posing a threat to basic human rights and fundamental freedoms. We cannot have a police department that the people do not have a trust in. The same department that is supposed to inflict hope is the same department that is creating fear and disturbance. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twelekele kauntinĩ ya Kitui kavindanĩ kaa silikalĩ syendee na kũvangĩĩa ilovia sya ũthũkũmi wa mwaka wa 2024, 2025, amũika kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmakũlw'a kumĩla na kwosa mawĩa nĩ ovisi wa NGCDF ũla wĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, o tondũ katiba ketĩkĩlĩtye manewe kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa 100. Ũũ wawetwa nĩ mwene kĩvĩla wa NGCDF kuma Kitui West na ũla nĩ Wilfred Nzangi, na ĩndĩ vala waweta kana mĩlati ĩla yĩthĩĩtwe ĩivathĩwa amũika mayĩthĩĩtwe mayĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩthĩwa mayosa ĩvuso yĩĩ. Livoti yake Onesmus Kyalo. Amũika kuma Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlw'a mosũĩsye mawĩa nĩ ovisi wa CDF Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua ĩvindanĩ silikalĩ ĩendee na kũvangĩĩa ilovia sya ũthũkũmi wa mwaka wa 2024, 2025, na o kana kĩlungu kyoo kya 30 kya amũika ala maĩle kũkwata mawĩa asu ma silikalĩ mafaidĩke. Ũu wawetwa nĩ mwene kĩvĩla wa kĩnandũ kya CDF Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Winifred Nzangi, vala aweta kana mawĩa ma amũika ma mwaka ũũ wa kĩũthũkũmi no mũvaka amũika meyumĩlye na kwosa mawĩa asu, ayenda mausũĩsye no kana meyũkĩlye. Ve mĩlati ĩla 30% ĩsetĩtwe aside, tũkwĩtha tũsetĩte aside kwa youth, nĩ kana wese kwĩthĩa youth maitũ nĩma apply na nĩmanewa mathũkũma. However, nĩngwenda kũ encourage syana sitũ ĩla mekũmantha wĩa, methe na all the requirements sya serikali, ma register companies, na me make sure they have all the documents required nĩ kana matonye kũ qualify. For this is a requirement by the government that those who qualify to be given jobs are only those who have the required documents. Ĩ, nĩendeea na kwasya kana twĩthĩĩtwe tũithũkũma na wana youth na kĩtengo kyoo kya 30% twĩthĩĩtwe tũimanenga, na methĩĩtwe maithũkũma wĩa mũseo katika constituency. Ĩndĩ namo ala by any chance methĩwa mata register company, mata pre-qualify as required by the law, nĩngũendeea na ũmathuthya nĩ kana matonye kũregister companies maete, nĩ kana during this financial year 2024, 2025, miradi ĩla ĩkwĩtha set for youth, we will still continue giving them. It is a mandatory requirement that we give them the 30% threshold. Ĩngĩ nĩwamenda amũika kũvanda mĩtĩ no kana matonye kũthooewa nĩ silikalĩ kĩthitonĩ kya kũmekĩa vinya na kũkĩlya ũĩmi woo. Nĩtwĩthĩĩtwe tũivanda mĩtĩ, na kwa ĩvinda yĩĩ, vena presidential directive ĩla ĩnaisye kana yaĩle kuma 2.5% to 5%. Ĩsu ĩ require mĩtĩ mingĩ mũno ĩla tũkwĩthwa tũivanda within the constituency. Ala engaged katika kũvanda mĩtĩ, twĩenda kũthuthya ona wana youth aingĩ mũno mavande mĩtĩ, nĩkwĩthĩa we shall be requiring to buy from them, na tũimanenge nini, support ya kũsustain mĩtĩ ĩno yamina kũvandwa. O na wĩ o vo, Nzangi nĩwaweta kana kĩthito kya ũthũkũmi wa kĩnandũ kya CDF Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kumya makĩvũ na anini moo mawĩkalonĩ ma kũkomboa, vala waweta kana ovisi wa CDF nũendee na kwaka mawĩkalo ma makĩvũ na anini moo. Twĩenda kwathana ovisi wa NGCDF wĩthĩwa wĩ mũvingũe kwa kĩla mũndũ w'onthe wumĩte Kitui West oke for any consultation at any time, and it is free consultation. Ovisi wa Mheshimiwa Edith Nyenze waw'o similarly nĩ free kwa kĩla mũndũ kũka kũkũlya ũndũ w'onthe ũla ũkwenda. Maovisi ma machief monthe nĩtũendee na kwaka. Mwĩto witũ nĩ kana tũikwenda machief maitũ na ma assistant chief maitũ maikomboa maovisi. Twĩenda mathũkũmĩe maovisi ala makĩtwe nĩ NGCDF, nũndũ that forms our requirement kana NGCDF yaĩle kũthũkũmana na security na education. Ma primary maitũ nĩtũendee na ũmathũkũma across the constituency. Ndilivota Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsyokethye kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ngalĩkonĩ ya ũtheu wa masoko nĩyatũlwa mũtĩ kumana na ĩko yĩla yĩendee na ũnyaĩĩka sokonĩ wa Tala kũya Matũngũlũ. Amwe ma ene nthĩ na atandĩthya maelesya kĩmako kyoo kwĩthĩwa matukũ kauta mavĩtũku, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũnavingũie ĩseso ya kũthesya masoko kana Ng'arisha Mtaa, ateo ĩko yĩkalaa matukũ maingĩ mũno ĩtevete isionĩ kĩvathũkany'o kĩĩ maweta nĩ mũisyo mũnene kwoo na ũima wa mĩĩ yoo, na nĩ wonany'o wa kana ve amwe ma athũkũmi mavalũkĩte wĩanĩ woo. Boni Mũtĩsya ena maũvoo asu kuma ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ. Ene nthĩ aya meweta kana mena mokũlyo maingĩ ilĩkonĩ syoo kwĩthĩwa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩnavingũie ĩseso ya kũthesya masoko kĩvathũkany'o, na ĩko yingĩ yĩoneka ĩendee na ũnyaĩĩka kũndũ kĩvathũkany'o ngalĩko ya Tala. O ĩla ve amwe methĩĩtwe maituta, ateo ĩko ĩla yombanĩwa kũndũ kĩvathũkany'o yĩkua matukũ maingĩ. Vaa tĩkalaa vaa Eastman Tala, na vaa ĩtina AIC, mũomonĩ wa AIC ve ĩko yingĩ ĩvu. O vala wĩsĩle vu vena mũuke mũthũku. Vaa tũkũlya silikalĩ ũũ wa kaunti, ũlilye wandĩko imwana o inini isu imo mesĩ kũvuruka syĩndũ. Na kĩla kĩvovo kĩ ũsengy'o mũno, ithyĩ andũ ma Tala twĩ na thĩna mwingĩ mũno vyũ. Twasisya tũkwona kĩko kyusĩe kĩla vandũ vonthe, which is very bad. Na silikalĩ yitũ ya kaunti nĩmwaĩlĩte ũmanya ũndũ mũkwĩka. Nĩmwĩkĩte nesa mũno, nĩmwandĩkĩte andũ ma ũtuta, lakini ũkasisya nesa, kĩĩ nĩ kĩndũ very dangerous katika maisha ma syana sitũ na maisha ma andũ ala mekwĩkala kũũ Tala. Tou ndonya ũkũlya ũtongoi w'onthe ũla ũsikanĩte na kĩndũ ta kĩĩ, very important, andũ aelee na andũ mekũelewa ũndũ mekwĩka. Please, ngavana, twosee mũvata ũyũ, nũndũ kĩndũ ta kĩĩ ti kĩseo mũno kĩ compound-inĩ na kĩ area, surrounding area. Kathũkũ. Vai ng'ũndũ ndikĩie thĩna. Nĩvandumĩte mawĩa manangĩka, ũkesethĩla ona ndũi kũĩa. Vu ve moteli me o vau, na mbee wa o vanyungĩte naĩ, ve ũkokoma nginya ngũlũe. Ko nĩmũkũlya mũke mũtũnenge wĩa, ithyĩ ana ma mũika. Mweke ũnenga andũ akũũ, tĩthũkũme no ithyĩ. Kwa Pauline. Ĩĩ. Tĩsaa vau. O vala ũla lĩu wa kyaũ wa mwananchi wa kawaida. Ĩĩ. Ĩvo tĩsaa. Vo tĩũkũlasya o mũuke ũsu ĩvu nĩw'aa ũndũ ũthuru. Tĩkũlasya silikalĩ, sana sana ĩĩ ya vaa Tala, ũndũ nĩtonie mĩandĩka andũ akũũ, andũ matesĩ wĩa, andũ mokĩte o kwa makokotolũla o vaa. Ĩĩ. Ĩĩ, tĩkakwata wĩa tĩkwonesa. Tĩthũkũma vyũ. Tĩthũkũma vyũ. Kĩla mendekethya nĩ ala me mũvĩanĩ kana ũvonge wa kũthesya masoko maĩkĩĩe kana nĩmathũkũma nesa, na mũno mũno kũveta katĩkatĩ wa ene nthĩ matangi ala mausũaa na mekwĩkala mausũanĩte kwa mavinda maingĩ. Meli ĩno nĩ popo ka dumping site. Na makondeina ala angĩ makuawa, lakini wĩsĩthĩa yu side ĩmwe, wĩsĩthĩa no ta meũkua kũla kwoneka andũ. Kũla kwĩ na andũ nĩ takw'o meũkua, lakini yu kwaisisya kũũ ũtee, vaa ũtee ve maũteli, aa nĩ maũteli me kũũ ũtee, lakini wĩsĩthĩa yu kĩko kĩmbwe kĩ kingĩ mũno vyũ. So, which means, silikalĩ ya kaunti ma Masakũ mwĩkĩtĩte ũtũvumbasa metho. Na mbaitũ, we tĩkumya koti, tĩkaumya koti witũ, tĩkaĩkata kĩla kĩndũ kyonthe, license andũ ĩmaĩvaa. Aa nĩ maũteli me vaa, na kĩko ĩndĩ kĩimbwa kĩ vaa. What is happening? Mbaitũ andũ ma Masakũ no tũmanya ũndũ tũtonya kwĩka, ũndũ too ũkevetanga. Na tũwa mweko, ithi si hatuna mambo mingi. Na pia takataka ũũ wĩ vaa, nũke ũnyunga naĩ nthũku mũno vyũ kwanza vyũ. Na ve mawĩa mavungũte vakuvĩ na vakuvĩ na takataka ũsu, ve kanisa ĩ vaa, ve mahoteli me vaa. Ndũvaa no ve supermarket ĩyo wĩsethĩa nĩ kĩndũ kĩthũku mũno na kya ũsanya. Pia ve syana syĩsĩlaa vaa na syana isu syakwatanga takataka ũũ, ũvau ve ũũ kĩvĩndũ vĩ ũtonya umĩla vandũnĩ vaa. Kwoou ti ũkũlya MCA na anene ala angĩ ma Machakos County moke maisye na monakavye mũsyĩ wa Tala na makane mũlike mwĩsĩ sya Tala. Ĩngĩ mbaa maitũla mũtĩ athũkũmi kĩvathũkany'o mawĩta ta malelete nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo na kũekea mwene nthĩ neko, kĩndũ kĩla meweta ta kĩtonya kũmaetee mĩisyo ya ĩko, kĩndũ kĩla meweta ta kĩtonya kũmaetee mĩisyo ya maũwau. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda ũkũlya mũno, silikalĩ ya Masakũ nĩ mama nũthũkũmĩte, lakini andũ ala meũvalũkya mama na andũ ala manengetwe katika ministries. Nũndũ asisya mũndũ ũla wĩna ministry tena ya ũkolany'o wa takataka. They don't care. Kĩngĩ kĩla kĩvo twendaa ũkũlya mũno mũno, bwana ward administrator, bwana Ngula, this is your work. And we know you very well. Tũkwĩsĩ nesa Ngula kĩla kĩvovo, tũnawetie kĩvĩlanĩ na woko walika kwa ward administrator, na sasa angalia maneno sasa. What is this? Na inue tĩkwĩsĩ, na kĩndũ kĩĩ kĩnyunga naĩ nthũku mũno vyũ. Andũ wanoona ngini ici kũũ kũi mataa, kũi kyaũ, na tĩasya tĩna nini, tĩna kaunti nzeo. Andũ maitũ, mbaitũ, kwa vinya tũtethye, embwa nũvatonyekana. Na kĩla kĩngĩ kĩvovo, kĩndũ kĩtwa ma coordinators. Embwa mwĩsĩ mũyũthũkũma nesa, afadhali tuwaondoe. Tala Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yĩthĩwe ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Tũisyokethya, twĩthĩwa tũisyokethya na ĩla livoti yĩkonetye mũũngamo wa President William Ruto mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kũvunzya nzama ya maminista. Na ĩndĩ nĩtwĩthĩwa tũiũnengelelya yo twasyoka ĩndĩ kwa oyu twamba ũsemba ũthyũmũonĩ. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya sola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtu nĩ ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanyukanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ kaa kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ isu syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namũĩka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, embũa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, No nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Twĩsyokethya livotinĩ ĩkonetye President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwavunzya nzama yake ya maminista ateo makũlyo manene nĩ na itumi nĩ syĩva ila syavikĩĩa kwĩthĩwa siituma kũvikĩĩa ĩtambya yĩĩ ya kwĩnũkya maminista make onthe mũsyĩ. Ũneenany'a wĩ ũtheinĩ nĩ kana ũnyuvi wa maminista aa waĩ na makũlyo maingĩ, masola kĩ-mĩtuo, o na aingĩ maĩ na makoani kotinĩ na ĩtina wa kũlika wĩanĩ nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ oyu ovisinĩ. Aingĩ ma maminista aa ũthũkũmi woo ũnaĩ ũnaasya ala atoo methonĩ ma mwene nthĩ. Amwe meelikya ũtetinĩ na muutĩa wa maandamano ma oyu mĩtũkĩ wavikĩa kwĩthĩwa ũimalasimĩthya kwĩthĩwa kĩ kyumĩlile. Benjamin Mwaka na maũvoo asu. I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. Ũtonyekanu wa mĩvango ya kwĩnũkya maminista aa ũneyumĩlye kwa ĩvinda ya mbee kyumwa kĩĩ kĩvĩtie, ĩvindanĩ ĩla manakomanie nzamanĩ ya maminista, ĩtina wa syumwa ilĩ sya maandamano ma kĩtai kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ wa 2024, na ĩtina ũtongoi wa silikalĩ ya oyu, maandamano ala manatiie mbee wa ene nthĩ 40 me akw'ũ na maana ma angĩ na maũũmĩsye mai. Ateo, ĩkũlyo nĩ atĩĩ, vaa vavikiwe ata ĩvindanĩ ya maminista kũnyuvwa, kũĩthw'a kĩthitũ na kwambĩĩsya wĩa woo mwambĩĩo woo maovisinĩ aa wausĩe makũlyo maingĩ? Nzama ya maminista yĩiwetwa kwĩthĩwa ya ateti, anyanya, atongoi mena masola ma kĩũtongoi, maminista mena makoani maendee kotinĩ, na matena ũtũĩka mĩvĩanĩ ĩla manengetwe, katĩ wa makũlyo angĩ kauta. Ateo mbunge kwa kula ya wingĩ yamavĩtũkĩthya o vailyĩ ũu. We have a choice to make either decision to reject over 60% of these names or give President Ruto his skunk. Let us not interfere with it. We give it to him. He has asked for it. Let us give him his cabinet. We know he's going to run the government from State House. These are not people who can run a government. Apart from a few individuals who are not even more than eight, the rest are incompetent, unqualified, have integrity issues, are people who cannot deliver this country from where it is to the next level that we want the country to move in. As many as of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Na kuma makwata ũwĩa, mũvĩa ũmwe kũthi ũla ũngĩ ũthũkũmi wa maminista wambĩĩa kũlika kĩko na mavuti. Mũvĩa wa kĩsomo, kwa ngelekany'o, kĩsomo kya junior secondary nĩ kyonzu, alimũ matũe mũkomonĩ. Mũvĩanĩ wa ũĩmi, kĩlĩngĩsĩ kya mbolea nthũku mĩũndanĩ ya aĩmi kĩyaathew'a. Mũvĩanĩ wa ũiiti, matakĩtalĩ manakomie mĩthenya 56, awau maendee kũũmĩa masivitalĩnĩ, na matakĩtalĩ ma mavundĩsyo oyu tũĩ no makomete. Mũvĩanĩ wa mwaki na mauta no mwaka ũũ vala nthĩ nima ĩnekalile ti ĩvinda yĩmwe kana ya kelĩ kĩvindunĩ kya ngokomi, vamwe na kĩlĩngĩsĩ kya mauta kĩla ĩtina kyesie kũete ũthũ katĩ wa Kenya na nthĩ mũtũi ya Uganda. Tũi mũvĩanĩ wa ũkui, no ĩvindanĩ ya mbua nene, aivu nthei ĩnaĩ kĩwanzanĩ kya ũkui kya JKIA nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ, yĩthĩĩtwe ũitũlwa mũtĩ kumana na ũndũ volisi yĩthĩĩtwe yĩitũmĩa vinya mwingĩ kũsiĩĩa mĩatĩanĩo ya ũlei na maandamano aa ma oyu manaĩ ma mũika wa Gen Z. Ikw'ũ na maũmĩsye kwa ene nthĩ mĩatĩanĩonĩ ĩĩ iitongosya. Mũvĩanĩ wa ũtandĩthya ũyaaĩsa kwĩtanany'a na kĩlĩngĩsĩ kĩnene kya mauta aa ma kũya, vala no ĩso ĩthei minista wa mũuo wa nthĩ ũneetĩkĩlilye maovisaa ma ita kũlika andũnĩ kũvoovya maandamano aa ma mũika wa Gen Z, woni ũla kwa ene nthĩ ingĩ nĩ ũvathũkanu na mĩao. Na amwe ma maminista kwa ngalĩko ĩngĩ methĩĩtwe mayĩkũny'a na ũteti kũvũa mũnini wa mũsumbĩ ũla nĩ mũnene woo ũtheinĩ. Angĩ mĩkalĩle yoo vamwe na ũthwii woo yĩthĩĩtwe ĩyũkĩlya makũlyo kauta kũla kwĩ ene nthĩ. Nĩ wingĩ wa ũthũkũmi ũũ woo usũe masola ũla ũnaĩ kĩtuĩ kĩmwe kĩnene nthĩnĩ wa mwambĩĩo wa maandamano ma mũika wa Gen Z syumwa ilĩ mbĩtu. Amũika mayenda President William Ruto avute maminista aa na kũola mĩvĩa ĩĩ ya silikalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũola budget na ngalama ya mĩkalĩle. President William Ruto ailasimĩka kũlika mũtandaonĩ wa X kwĩyĩw'ĩa we mwene ũthatu wa mũika na ene nthĩ kyumwanĩ kĩvĩtu. I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, namba nene ya maovisa ma volisi nĩyatinda ĩsungĩte maovisi ma CDF ma Kibwezi East ala me sokonĩ wa Kambu kũya Kibwezi kũsiĩĩa amũika ala mevanĩe kũtwaĩsya maandamano kwenda kũnewa ũtheu wa ũtũmĩi wa ilovia sya CDF kĩlĩonĩ mbunge kĩu kya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua. Ĩvyũvi ya kĩũteti yĩthĩĩtwe yambĩĩte kwa mĩthenya ta ĩtatũ kũvikĩĩa oyu mĩvĩtũku, na vala amũika kuma Kibwezi East methĩĩtwe matangaasĩte kwĩthĩwa meĩvanĩe kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo maovisinĩ ma CDF Kambu, amũika ala meũwetaa kana vethĩĩtwe na kĩvindu kingĩ ũtũmĩinĩ wa ilovia sya CDF kĩlĩonĩ mbunge kĩu kĩla kĩũngamĩĩtwe nĩwe Mwandu Jessica Mbalo. Livoti yake Kennedy Mulinge. Nĩ visa ila nthĩnĩ wa mĩthenya ĩtatũ kĩatĩnĩsyo syĩthĩĩtwe ithiũka mĩtandaonĩ ya matukũ aya mĩkũmũkanĩlye mũno sya kaunti ya Makueni, sya amũika ma Gen Z kuma kĩlĩo mbungenĩ kya Kibwezi East kũtembelea maovisi ma CDF ma kĩlĩo mbunge kĩ mũsyĩnĩ wa Kambu wa kana ũũ kũkĩlya makũlyo kũkonya ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya kĩnandũ kĩĩ, ila syũkĩlilye ĩvyũvi kwĩ mũyumbe wa Kibwezi East Jessica Mbalu vala ũlasimĩkie kũtũmĩa maovisa ma volisi kuma ituonĩ sya Kibwezi, Machinary, Kambu na Mũtitũ wa Ndei kũsesea maovisi aa. Maovisa ala mekie kambi maovisinĩ aa mwendonĩ wa saa 12 sya kwakya nĩ mena ngalĩ ina yĩvo ĩloli yĩmwe vala amũika ala meĩvanĩe kũandamana malasimĩkie kũũngamya maandamano aa maikĩa kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa aa na angĩ kũkũnĩwa simũ na kũtĩshiwa mavike kĩsesenĩ kya volisi kya Kibwezi kũandĩkĩthya statement. Ĩtambya ya amũika aa yumaniwe na livoti ya oyu mĩtũkĩ ya Auditor General ya kũvikĩa matukũ 30 ma mwei wa thanthatũ mwakanĩ wa 2022, ĩla ĩnaumbũlile maweku maingĩ kũkonya ũndũ ilovia sya kĩnandũ kya CDF kya Kibwezi East syatũmĩkie, vala ovisi ũsu ũte na maũelesyo meanĩu ũndũ milioni 4 ila syavaniwe kũũngamya maũndũ ma mathaũ kĩlĩo mbungenĩ kĩ mwakanĩ ũsu wa mbesa syatũmĩkie. 600,000 ila syatengewe kũseũvya syo na kwiĩa ovisi wa chief wa ngwata syanywie kĩw'ũ mana ĩtina wa mũlati ũkwĩtha ũtaaĩsa kwambĩĩw'a. 600,000 ila syatengewe kũseũvya syo sya mĩomo thanthatũ sya sukulu wa mũsingi wa Ngokolanĩ kwĩtha syatũmĩkie na ĩtina wa contractor kwathũkĩwa enũke mĩomo yonthe thanthatũ ĩteũthũkũma. 250,000 ila syatengewe sukulu wa mũsingi wa Thange kũũa na kwakĩa ĩtangi ya kĩw'ũ kwĩtha nasyo syatũmĩkie na ĩtina wa ĩtangi yĩu kwĩtha ĩtaaũa. Na 200,000 ila syatengewe kwaka ĩtangi sukulunĩ wa mũsingi wa Ĩtumo kwĩtha syanywie kĩw'ũ ĩtina wa ĩtangi yĩu kwĩtha ĩtaaĩsa kũũa. Kwĩanana na livoti ĩsu nĩ kana ovisi wa CDF wa Kibwezi East ndwĩsa kwonany'a ũndũ silingi milioni 54,105,882, kĩla nĩ kĩlungu kya 23 ĩũlũ wa yĩana kya mbesa sya mwaka ũsu wa mbesa syatũmĩkie, Auditor General ayũkĩlya makũlyo. Makũlyo ala amũika aa ma Gen Z meĩvanĩe kũthi kũkwata ũsũngĩo kuma maovisinĩ asu wa kana ũũ. O na ũu wĩ o vo, amwe ma ekali na atandĩthya ma soko wa Kambu nĩmoneka maileana na maandamano aa maiweta nĩmatonya ũvalany'a viasala syoo. Vala amwe moo matanavingũa maviasala moo maikĩa kũvithũkĩwa ĩvindanĩ ya maandamano. Mwaisya nĩmũkwona ngalĩko ĩya kwĩna nĩkũkwetwe ndoria nesa, na nũndũ wa nzeke ila tũkwatie sya kana nĩkũtonya kwĩtha na maandamano, nũndũ wa syĩndũ o na ithyĩ ta ekali ma Kambu tũte kũsielewa, na takethĩa no maandamano, twĩthwa twĩ na mũpangĩlĩo wa maandamano na twĩ na ripoti, lakini nũndũ nyie ta kiongozi wa mũika, nĩngũlĩilye kana kwĩ na ripoti ya maandamano maovisinĩ ala manenganaa valũa ũla wa andũ mayĩandamana mayĩtya haki, nũndũ kũandamana nĩ haki ya mũndũ na nĩ waĩlu kũthi maandamanonĩ kwĩtya haki yaku. Na nethĩa vai kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Kambu, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Athũkũmi anene ma silikalĩ nĩmathuthw'a methĩwe na mĩtuo yĩ ĩũlũ na kwĩka kĩla kyaĩlĩte ĩtina wa Kenya kũsukuma kwona moalyũku ũthũkũminĩ woo. Ũthuthyo ũũ nĩ kuma kwĩ mũnene wa maminista va nthĩ ya Kenya, Musalia Mudavadi, ũla waneena kĩkalonĩ kya nzama ya kũthũkũmĩthya mĩvango ya maendeeo, NDIC, kĩla kyatwaiwe kĩmanyĩsyonĩ kya Kenya School of Government na kĩvikĩtwe nĩ athũkũmi anene ma silikalĩ. For the first time, our young people of the so-called millennials and Gen Zs have exercised their constitutional right to canvass our parliament to reject the Finance Bill 2024, demanding better governance and service delivery to the people. They have called us out with a particularly strong message to the government that they are not feeling us. In some instances, we gave them the ammunition to fight back by showing off our opulence, maybe corruption, and wasteful use of public resources. We must work together to build better relations between parliament, constitutional commissions, county governments, and above all, with the people of Kenya. The events of the past 2 weeks have taught us important lessons. We must listen more, communicate better, and support His Excellency the President to deliver on his promises to the people. This, ladies and gentlemen, should be our mantra going forward. We must all strive to win the hearts and trust of the people in the remaining period by rolling up our sleeves and going back to work for them. Nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ nĩ kana kĩlavu kya mũvĩla wa maaũ kya aka Ulinzi Starlets kwa ĩvinda ya katatũ kĩatĩanĩsyo nĩmekwatĩie kĩkombe mathaũnĩ ma FKF Women's Cup ĩtina wa kũtandĩka Kibera Soccer Ladies mbao 2 kwa 1 kĩwanzanĩ kya Police Sacco Stadium kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Wanapata bao la kwanza kwa bingwa mtetezi. Cheryl Andiba Angachi anaihesabu dakika ya 4, anachukua kulia na mwisabu wa kwanza. Nedi anaingia, inaletwa na Nedi, hatari, inapiga Linda Kiara. Tulimtaja sana mechi ilipoanza. Wakati huo anaingia Stella. Max Miller Robi anafanikiwa namna gani? Robi! Dakika ya 74, Max Miller Robi.